Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa ndi mzangayo Savita Wirima. Kumapoyamba nayi mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo wa chikondwerero cha tsiku lakubadwa kwa Prophet Shepard Bushiri, komwe mwazina anakambirana nkhani za umodzi m'mayiko. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central chaonetsa ku mtundu wa Malawi mankhwala amakono omwe ayambe kuperekedwa kwa ana omwe ali ndi matenda a shuga. Ndipo akuluakulu a konsolo ya mboma la Nkatabe ati manja oposa 10,000 mbomali akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo okondwerera tsiku lakubadwa la mtsogoleri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering ECG Prophet Shepard Bushiri, kumwe nkhani za umodzi m'mayiko komanso chuma zinamanga nthenje. Kumwambowu omwe unachitikira ku Lilongwe kunabwera anthu ochokera m'mayiko oposa 70 kudzanso mayiko makamaka kudzanso mafumu akuluakulu omwenso anakondwerera zintchito zomwe a Bushiri akuchita mdziko muno. Emmanuel Chikonso wadza zambiri mu ripoti ili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana komanso Atadala Chihana anali mmodzi mwa anthu akuluakulu omwe adakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha tsiku lakubadwa kwa mneneri Shepard Bushiri. A Chihana anabwera ngati mmodzi mwa mamembala otsatira mtumikiyo. Akuluakulu andale, mafumu, atsogoleri, azipembedzo kudzanso ochita malonda anali nawo kumwambowu. Mtumiki Hubert Angel yemwe anabwera ngati kazembe wa dziko la Zimbabwe komanso kuyimira mtsogoleri wa dzikolo a Emerson Mnangagwa ndiwo anali mulendo olemekezeka. Mawu ake mneneri Bushiri anathokoza khwimbi lomwe lidafika lochokera maiko osiyanasiyana osachepera 70 ndipo anati zikusonyeza umodzi komanso zolinga zofanana zofunira ena zabwino. Mneneri Angel anayamikira boma kamba kolola zipembedzo zosiyanasiyana komanso amalonda akuluakulu kugwira ntchito zawo momasuka zomwe zikuthandizira kukweza chuma cha dziko la Malawi. Ndipo inkosi ya makhosi Goman 5 inati chikondwererochi chinali chikumbutso cha ntchito zabwino zomwe mneneri Bushiri akuchita mdziko muno. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha ntchito yambiri yosiyanasiyana imene ya Prophet Shepard Bushiri amakhala kuchita zaka zosiyanasiyana. Amakhala kuthandiza anthu mu nzeru, nkhani za tsiku mwawo wa tsiku ndi tsiku, mu uzimuso amakhalanso kuthandizanso. So tufuna tithokoze kwambiri ndipo kupemphera kwa Mulungu kuti apitirize kuwadalitsa kuwapatsa thanzi ndi moyo wamphamvu kuti ntchito imeneyi apitirize. Akatswiri pa nkhani za mingoli monga Kanda Bongomani kuchokera mdziko la Democratic Republic of Congo, Yomaps kuchokera mdziko la Zambia kudzanso Steve Special ndi m'bale wake Miracle Chinga komanso ena ochita zisudzo anasangalatsa anthu kumwambowu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central chaonetsa mankhwala amakono omwe ayambe kupereka kwa ana omwe angobadwa kumene mpaka azaka 25 omwe ali ndi matenda a shuga ndi thandizo lomwe lachokera ku bungwe la Life for a Child kuchokera ku Australia. Zambiri mu ripoti ili la Shira Kasambiza. Matenda a shuga amadziwika kwambiri ngati nthenda yomwe imawagwira akuluakulu, koma kafukufuku asonyeza kuti ana nawonso amabadwa ndi nthendayi. Chikondi Mataya, mayi wa mwana wa zaka zisanu nchimodzi yemwe ali ndi nthendayi, wati anali osweka mtima komanso osavomereza kuti mwana wake angakhale ndi nthendayi. Kudzera ku chipatala cha shuga pa chipatala chachikulu cha Kamuzu, madotolo anawaphunzitsa bwino za momwe angasamalire mwana wawo kuti akule ndi thanzi. Lero mwanayu ali ndi zaka 13 ndipo ndi wa thanzi. Muthandize makamaka kubaya amava kupweteka thaizina mwinaso safuna kuti mubaya komabe tikamamuthandiza timuone zoyenera kuti amasangalala pano pakukula bwino monga mmene ndanenera kale poyamba kusiyana ndi mmene analili poyamba chifukwa poyamba tezinali zovuta amakulaso monyenchera koma kubwera kuno kuyamba kutithandiza pano pasathandiza kuti akukula bwino basi. Poyamba
ana omwe ali ndi nthendayi amawapatsa insulini yemwe nthawi zambiri samagwira bwino ntchito mthupi mwawo, zomwe pena zimasokoneza umoyo wawo. Amos Msekandiyana ndi dotolo wa ana pa chipatala chachikulu cha Kamuzu, ndipo ati pofuna kuteteza umoyo wa anawa abweretsa mankhwala omwe amagwira ntchito ngati kapamba, zomwe ati zithandize anawa kuzibaya okha moyenerera. Izi mukaziunika pa nkhani ya ikonomi ya dziko mupeza kuti mukayang'ana dialysis anawa kupanda kwasamala bwino pakamatha zaka 2025 onse walizayika pa dialysis ndi dzikoli anawa kutani akuchuluka. Nthawi imeneyo izakhala kuti pa nkhani ya chuma chakudzula Malawi tidzafuna ndalama zochuluka zedi kuti nawo ana amenewo. Iyi njira imene akutithandizira anzathu a Life for a Child for the next 5 years and beyond. Njira imeneyi ndi njira yofunikira kuti ngati dziko nafenso tiyende njira tiyo yomweyo. Mankhwala atsopanowa ndi omwe mayiko otukuka akugwiritsa ntchito pakali pano. Zipatala za boma muno Malawi zimapereka thandizo la matenda a shuga komanso mankhwala mwaulere. Sheila Kasambiza, MBC News, Lilongwe. Boma lati likudzipereka poonetsetsa kuti luso la ntchito likuthandiza magawo onse makamaka za umoyo mdziko muno komanso kumayiko oyandikana nawo. Mlembi wamkulu munduna oona za ntchito ndi luso Noazi Nthambala wayankhula izi ku Lilongwe pamwambo opereka masetifiketi kwa amisiri ochokera mdziko la Botswana omwe awaphunzitsa ukadaulo wokonza makina osungiramo katemera pa sukulu yophunzitsa ntchito za manja ya Lilongwe Technical. Madalitso Muhango wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Anthambala ati maphunzirowa ndi mbali imodzi yosonyeza kuti dziko lino lili ndi kuthekera kophunzitsa mayiko akumwera kwa Africa, SADC komanso mayiko ena luso la makono ndi ntchito za manja. Iyi ndi ntchito yofunika kwambiri makamaka pano pamene akatemera alimbwe ndipo matenda akadabwerabe. Ndiye tinachiona ichi cha mtengo wapatali kunena kuti ifeyo tipange kuthekera kuti ma technical colleges akhale ma experts ambali imeneyi tizitha kusunga ma vaccine athu, tizitha kukhala ndi ma fridge abwino, tizitha kufikira kulikonse ndi aona zimenezo amu mayiko akunjawo ndi angati Botswana. Mkulu wa sukulu ya Lilongwe Technical Asuzika Mvalo ati sukuluyi ndiyo dzipereka poonetsetsa kuti amisiri ogwira ntchito mzipatala aphunzitsidwa momwe angakonzere makina osungiramo katemera ndi kuonetsetsa kuti akugwira ntchito nthawi zonse. Kuwasula azimisiri amenewa kuti akabwerera azikatha kuyang'anira mosungira katemera ameneyo kuti nthawi zonse mosungira mmenemu muzikhala kuti muli kutentha koyenerera. Mmodzi mwa omwe aphunzitsidwa lusoli ochokera mdziko la Botswana a Clement Modise anati maphunzirowa athandiza kuthana ndi mavuto monga kuonongeka kwa katemera ndi kulimbikitsa umoyo wa ana ku Botswana. Sukulu ya Lilongwe Technical yaphunzitsa amisiri oposa 20 ochokera mzipatala zosiyanasiyana mdziko muno komanso amisiri ochokera mayiko monga Eritrea, Lesotho, Mozambique ndi Botswana. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Ndipo bungwe loyang'anira maphunziro a ntchito za luso la manja la TVETA lalangiza achinyamata omwe akumaliza maphunziro awo pansi pa bungweli kuti azionetsetsa kuti katundu yemwe akupanga ndi wapamwamba pofuna kumapeza misika mosavuta. Wapampando wa TVETA a Gilbert Chilindwe ndiwo alankhula izi pamwambo opereka masetifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo a ntchito za manja pa Kindo Orphanage Outreach kwa mfumu yaikulu Kalonga kusalima. Catherine Banda walemba ripoti ili. Ophunzira awo anaonetsa katundu yemwe apanga kudzera kwa maphunziro a ukalipentala, luso la magetsi amphamvu ya dzuwa, zomangamanga ndi zautelala. Wapampando wa bungwe la TVETA a Gilbert Chilindwe ati zomwe akuphunzira achinyamatawa zikugwirizana ndi ndondomeko za boma zotukula luso la chinyamata monga momwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analankhulira mu uthenga wa potsekulira nyumba ya malamulo komanso masomphenya a Malawi 2063. Iwo ali ndondomeko zilikale mchimake zopititsa patsogolo maphunziro nsukulu za luso la ntchito za manja kuti katundu yemwe dziko lino lidzipanga adzikhala wapamwamba kuti adzithandiza kuchepetsa kudalira katundu wakunja. Iwo ati akukhulupirira kuti achinyamata agwiritsa bwino ntchito luso lomwe apeza. Ntchito za luso za manjazi nzofunika kuti zipite patsogolo kwambiri kuti Malawi atukuke. Mayiko omwe timaona kuti ndolemera anapanga emphasis kwambiri, anasimikiza kwambiri pa ntchito za luso za manja. Ndi china chilichonse chimene tingagwiritse ntchito olo kuyambira agriculture ndi ntchito ya luso la manja. Mkulu wa malo wa Kindo Orphanage Outreach a Joseph Kandiesa
wati cholinga chawo ndikupititsa patsogolo miyoyo ya achinyamata kuti akhale odzidalira okha ndipo akupereka maphunzirowa mogwirizana ndi bungwe la TVETA. ya quality iyi kumbali ya ophunzitsa tili bwino kwambiri komanso even kumbali ya mabuku mamanyo aja tifati mayuza TVETA tili bwino kwambiri koma mwina china chimene chimapereka mabampu ndi ma resources kapena zikatundu koma tili nchiyembekezo kuti nkhani ya ma resources yo itheka kudzera mnjira zosiyanasiyana ndi mabwera zosiyanasiyana zomwe tikuyembekezera kuti zithandizanso chilichonse. Mmodzi mwa ophunzira yemwe amaliza maphunziro a makina amphamvu ya magetsi Daniel Kuwanda ndi wokonda kuti wapeza ukadaulo ndi luso pa ntchitoyi. Community kumene tili tikuona kuti kuli mavuto osiyanasiyana okhudzana ndi magesi mwina Eskom sangathe kufikirako komano kuphunzira kumene ndaphunzira sola ndekuti angakhalenso kumizi kumene tikukhala tithakwanisa kuwayikira anthu magesi a sola. Bungwe la TVETA mogwirizana ndi bungwe la Kindle Orphanage Outreach apereka masatifiketi kwa ophunzira 139 azaluso la ntchito za manja omwe akhala akuchitika kwa miyezi 6 Chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP chapempha anthu aku wodi ya Luwinga mu mzinda wa Mzuzu kuti azasankhe a Thomas Kaunda pa ukhansala wa wodi pa chisankho chapadera chomwe chichitike mderali. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Jap Muhango ndiwo anena izi potsekulira misonkhano yokopa anthu kuti adzasankhe akaunda pa udindowu. Muhango ati kusankha akaunda zathandiza kuti makazathandiza kuthana ndi mavuto omwe anthu a wodi ya Luwinga akukumana nawo. Rudoviko Nyirenda wadzandiza mbiri. Pangotsala masiku ochepa kuti bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lichititse chisankho chapadera cha aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso makhansala mdziko muno potsatira kulephereka kwa chisankhochi maderawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Imodzi mwa mawodi omwe bungwe la MEC lichititse chisankhochi ndi la Luwinga komwe chisankho chosankha khansala sichinachitike potsatira imfa ya omwe ankayimira chipani cha United Democratic Front UDF pa ukhansala pa chisankho cha pa 16 September chaka chatha. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa msika wa Area 1B kwa Luwinga mu mzinda wa Mzuzu potsegulira msonkhano okopa anthu, Muhango anati mavuto omwe ali kuderali adzatha ngati anthu akuderali azakhale ndi khansala wa chipani cha DPP. Bwana kuno kuti tiyambe ntchito yokopa anthu kuti avotere candidate wathu wa chipani cha chola maboma cha DPP pasifukwa ife timakhulupirira kuti nthawi zonse ukakhala uboma umakhalako ndi kamwayi kochuluka kuposa nzako chifukwa umakhala ngati umene kuphidwa zakudi yako iwe umakhala konko choncho chapafupi kuti ubwesese tukuko. Choncho timapempha anthu akuno kwa Luwinga kuti aonesese kuti avotere ameneyi chifukwa ameneyi ali mchipinda momo kumene kupangidwa zitukuko kumene kupangidwa mapulani akhali kuti komweko choncho chikhala chophweka kuti abwesese tukuko kuno. Mawu awa Thomas Kaunda anati akawasankha pa mpandowu adzapitiriza ntchito zomwe ayamba kale kugwira komanso adzayambisa zitukuko zina. Ineyo ndi chiyembekezo kuti andiyese aone kuti ndabweza chinthu chotani ndikapo chisanzo cha nkhani ya chitetezo muno mmuzi ndinakhazikitsa police community imene ndi amphamvu kwambiri kudera lina la muno mwathu mu Area 1B ndi anthu anayikapo chikhulupiriro kuti munthu uyu atakutithandiza mu masukulu mumu zina mavabanzo mamva paja mathandiziranso kuti masukulu ana alimbikire apite kutsogolo. Mfumu ya kuderali amkuwapasi mbizi anadapitiriza kumema anthu kuti azatuluke maunyinji kukavota pa chisankho chapaderachi. Pa msonkhanowu chipanichi chinalandira mamembala atsopano omwe analowa mchipanichi komanso mamembala ena omwe abwerera ku chipanichi. Muhango ati boma lizamanga misika komanso misewu ya makono kuderali kudzera kuthandizo la World Bank komanso kudzera ku thumba la chitukuko chakudera la Constituency Development Fund CDF. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo wa chikondwerero cha tsiku la kubadwa kwa Prophet Shepherd Bushiri komwe mwazina
anakambirana nkhani za umodzi m'mayiko. Chipatala chachikulu cha Kamulu Central chaonetsa ku mtundu wa Malawi mankhwala amakono omwe ayambe kuperekedwa kwa ana omwe ali ndi matenda a shuga. Ndipo akuluakulu a khonsolo ya mboma la Nkatabe ati manja oposa 10,000 mbomali akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo wopupa madzi ochuluka. Komatu kuno salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wagalu kulira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene. Pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po kuthirira munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tukutaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Takulandiranso ndipo popitirira nkhani zathu akuluakulu a khonsolo ya mboma la Nkatabe ati manja oposa 10,000 mbomali akukumana ndi vuto la kusowa chakudya. Mmodzi mwa akuluakulu a khonsoloyi a Jacob Moloko anena izi pomwe sukulu ya private ya Kunyanja imapereka chakudya cha ndalama zokwana 13 miliyoni kwacha kwa ena mwa anthu okhuzidwa ndi njala. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Malinga ndi Moloko, mawanja ambiri akuvutika kupeza chakudya chokwanira chifukwa cha zokolola zochepa komanso mavuto azachuma. Moloko ayamikira Kunyanja Private Secondary School chifukwa chopereka chimanga cha ndalama zokwana 13 miliyoni kwacha kwa mawanja 250 ovutika ochokera m'midzi 20 mdera la mfumu yayikulu Mkumbira mbomalo. Moloko apempha anthu mbomali kuti ayambe kudalira ulimi wa nthirira pofuna kupewa njala yomwe ikumabwera chaka ndi chaka. Boma Nkatabe munomo ndi ma project a irrigation akuluakulu. Ambuyomo boma inatsegulira irrigation ya Linga kwafuka mapiri tindi irrigation ya Mzenga imene kumangidwa komanso tindi ma irrigation ena scheme angapo kumene tikulimbikitsa anthu kuti azilima nthawi ya mvula komanso nthawi ya dzuwa. Ndiye tsiku lero linali lachidwi kwambiri pamene anzathu abweramo ndi tikuzathanza boma la Nkatabe kuti tichepetse vuto limeneli kuti anthu mwina makomomo akhale ndi chakudya. Wapampando wa bodi ya Kunyanja Private Secondary School mfumu yayikulu Mkumbira yati kupereka chakudyaku nkufuna kufikira mawanja ovutika omwe akhudzidwa ndi njala. Dziko lathu lina Malawi ngati pali nthawi yovuta imakhala nthawi yake iyi imene iyi kuyamba miyezi ya January, February, March pamene tikuyembekeza kuti anthu azakolole chimanga cha chaka chinocho. Ndiye nthawi zambiri anthu amakhala kuti ali pa mavuto ndi mbali ya chakudya. Ndiye timaonetsetsa kuti nthawi ngati imene iyi tisalephera koma tafikire anthu amene azungulira sukulu ya kuno Kunyanja Private Secondary School. Mmodzi mwa anthu opindulawa Jessica Nyirenda wayamikira sukulu ya private ya Kunyanja kamba kathandizo lomwe apereka. Pa nyumba panga ndinalibe chakudya, ndiye pano ndapeza chakudya, ananga akaja ndiponso pa nyumbaso andipasaso ndiyo gaira yoti ndikagaire sindikavutikaso kuti ndikafunafuna yo gaira. Kupatula kuthandiza mawanja omwe akuvutika ndi njala, sukulu yafikiranso ndi thandizo ku St. Maria Goleti yomwe ndi sukulu ya anthu omwe ali ndi vuto lakuona ndi Nkatabe prison mwa ena ngati gawo lawo lothandiza ena. George Nkandawire, MBC, Nkatabe.
Mgwirizano pakati pa anthu okhala mtownship ya Chiromoni mu mzinda wa Blantyre ndi nthambi yoona za nkhalango wathandiza kuteteza chilengedwe mphiri la Michiru. Mkulu oona za nkhalango ku nthambi yoona za nkhalango Alfred Banda ndomwe anena izi pamwambo odzala mitengo omwe bungwe la Catholic Development Commission in Malawi CADECOM linakonza. Ruth Chinangwa ndi Simeon Boys alemba ripoti ili. Polankhula pamwambo omwe unakonzedwa ndi thandizo lochokera ku banki ya Centenary ndi mukulu Abanda ati nthambi yawo mogwirizana ndi anthu a township ya Chiromoni omwe anaphunzitsidwa ntchito yoteteza nkhalango amagwira ntchito limodzi poteteza nkhalangoyi mphiri la Michiru. Department ya za nkhalango ya khazikitsa ubale wabwino ndi anthu amene atizungulira kotero kuti pakali panopa tili ndi anthu amene akumagwira ntchito mozipereka amene tikatchula kuti ma community scouts amene akugwira limodzi ndi alangizi athu za nkhalango amene matchula ma forest guard kuonetsetsa kuti nthawi ndi nthawi akuzungulira mphirimu kuti chilidwe ononga mitengo usakhale kupitilira kotero kuti tikuona kuti ngati ntchito imene ingapitilire zaka ziwiri zitatu zikubwerazi tikhoza kuyamba kuona kusintha kwakukulu kuti mitengo imene ikubwezeresedwa komanso ine imene ilipo kale ikutetezedwa komanso kukula ndi kubwerera amene zinthu zinalili kale. Abanda amikiranso abwenzi osiyanasiyana omwe akhala kuthandiza pa ntchito yobwezeretsa zachilengedwe monga bungwe la mpingo wa chikatolika la CADECOM. Polankhula pamwambo mmodzi mwa akuluakulu a ku bungwe la CADECOM mu Archdiocese ya Blantyre, Father Daniel Kambalame auza MBC kuti kuyambira mchaka cha 2019 akwanisa kudzala mbande za mitengo zokwana 21,000 mu nkhalangoyi ndipo yambiri inapulumuka. Ntchito imene ikufunikira kwambiri chifukwa ife ngati mpingo timakhulupirira kuti mitengo ndi imene imabwezeretsa chilengedwe kuti tizitha kukhala ndi malo okhala abwino. Choncho mitengo imatibwezeretsa chilengedwe, mpweya wabwino, mvula komanso kuthandizira kuteteza zinthu zimene zili zovuta ngati zimene zimabwera chifukwa cha kuonongeka kwa chilengedwe. Choncho ntchito imene ikufunikira kwambiri chifukwa tabwera kuno kuti tizadzale mitengo. A Stephen Mangwaya komanso awandikuza chakanika ndomwe anayimira banki ya Centenary komanso mukulu. Ngati corporate citizen sichimakhalira kuti muzingopanga business yanu yobwerekesa ndalama komanso kungongoza ndalama, koma muzithaso kuyang'ana kuti kodi chilengedwe kapena zinthu zina zimene zikuaphinja anthu ndi zotani. So taona mdziko lathu lino kuti kuli nkhani zambiri zokhuza chilengedwe. So ife ngati banki imene ili ndi ndondomeko imodzi yokhazikika yoyang'anira chilengedwe komanso social impact, tinaganiza kuti ndi bwino kuti tigwire ntchito limodzi ndi partner wathu CADECOM. Ife ubale wathu ndi CADECOM ndi ubale oti wokhuzana za ndalama, komano ubale wathu tikufuna kuti upitirire kuti ukwanise kufika ku nkhani za chilengedwe. Ndipo ubalewo tinawoyamba chaka chatha pamene tinadzala mitengo yokwana ndithu pamalo pana 2.5 hectares. Nthambi yoona za nkhalango mchigawo chakumwera yati ili mchiyembekezo chodzala mbande za mitengo zokwana 40,000 mu nkhalangoyi. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a darts mdziko muno lalangiza atsogoleri oyendetsa masewero wa mdzigawo kuyika ndondomeko zakuya zokwezera masewero wa mdzigawo zawo. Mtsogoleri wa bungweli Peter Kenzi Khaira ndiye wapereka pempholi pomwe amatsegulira mpikisano wa masewero a darts omwe unakonzedwa ndi atsogoleri a mchigawo chapakati. Zambiri mulipoti ili la Foster Maulidi. Khaira anayamikira nthambi ya mchigawo chapakati kamba kopitirira kuyika maziko okhazikika pa masewerowa monga kukhala ndi ligi ya mphamvu komanso kukhazikitsidwa kwa mipikisano monga iyi. Mtsogoleri wa datsiyu anapitirira kulangiza zigawo zonse kuti ziyesetse kuchilimika ndi kukhala ndi ndondomeko zomwe zingakweze masewerowa pofuna kukhala ndi mipikisano ya mphamvu ya dziko lonse komanso timu ya dziko lino. So kufunika kuti ifeyo atsogoleri tikhale ndi mtima wobweretsa anthu onse pamodzi wochita develop wina aliyense pamodzi. Tisamapange zinthu zosiyana ngati ma regions. Ku northern region akufoka kwambiri, southern region naso ndi zifoko mwina zochulukanso kuposa central region. So nkofunika kuti tonsefe tikhale pamodzi. Andi ubwino wake madarts ndi game yapamwamba kwambiri yabwino kwambiri yoti anthu amalemera nawo. Wapampando wa nthambi yoyendetsa masewerowa mchigawo chapakati Amon Nyopiro anati masewerowa anawakonza ngati mbali yolimbikitsa ubale pakati pa osewera komanso kuwakonzekeretsa ligi yayikulu yomwe iyambe mwezi wa April.
chifukwa chakuti apapa tikukonzekerano kuti ligi iyambe ili ngati warm up, anthu akutenthesa thupi, akuzikumbusa kuti pa bodi pamakhala bwanji. So izizi zitipasa ngolomera kuti noti kamakati tikuyamba ligi alense adzakhala kuti ali mu form, alense adzakhala kuzidalira pa yekha, andi matimu nawonso akhalaso akonzekeraso. Moti panopo tikupereka pempho kwa anthu akufuna kwabwino, kani makampani kani ma individuals amene akuzimva kuti ife we are ready to go with Central Region Dance League abwere. Kangadali ndi malonda ifeyo tijama za malonda awo tithamangisa ndi ifeyo. Mpikisanowu unabweretsa pamodzi osewera 60 ndipo Simeon Kaonga anakhala katswiri kwa abambo, pomwe Charles Muowo ndi Sande Nkhoma ndiwo wachiwiri komanso wachitatu. Kumbali ya amayi Luce Zalila ndiye anakhala katswiri motsatizana ndi Zwanda Mlenga komanso Alice Shawa pa nambala yachiwiri ndinso yachitatu. Foster Maulidi, MBC Sport. Munkhani zakunja, dziko la Zimbabwe lakhala limodzi mwa mayiko pa dziko lapansi omwe ayamba kupereka mankhwala oteteza ku kachirombo ka HIV omwe amaperekedwa kwa odwala kawiri pa chaka. Mankhwalawa akuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito zolimbikitsa kuthana ndi kachirombo ka HIV m'dziko la Zimbabwe. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Bungwe loona za mankhwala m'dziko la Zimbabwe la Medicine Control Authority lavomeza katemerayu kamba kuti akuthandiza kulimbana ndi matenda omwe anthu amene amapezeka ndi kachirombo ka HIV amadwala. Malinga ndi nduna yoona za umoyo m'dziko la Zimbabwe a Douglas Mombeshora, anthu aziwabaya katemerayu pa mimba kapena pa ntchafu akatero azimwa matabuleti awiri a Lenacapavir, kenako pakatha maola 24 azimwanso matabuleti awiri, kenako pakatha miyezi 6 azilandiranso ndondomeko ngati yomweyi ya mankhwalawa. Bungwe la US President's Emergency Plan for AIDS Relief PEPFAR ndilomwe likuthandiza ntchito yopereka katemerayu. Malinga ndi ripoti la United Nations, pafupifupi anthu 1.3 miliyoni m'dziko la Zimbabwe ndiomwe ali ndi kachirombo ka HIV. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo wa chikondwerero cha tsiku lakubadwa kwa Prophet Shepard Buchiri, komwe mwazina anakambirana nkhani za umodzi m'mayiko. Chipatala chachikulu cha Kamulu Central chaonetsa ku mtundu wa Malawi mankhwala amakono omwe ayambe kuperekedwa kwa ana omwe ali ndi matenda a shuga. Ndipo akuluakulu a konsolo ya mboma la Nkatabe ati manja oposa 10,000 mbomali akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Mutha kupezanso nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi nzangayo Savita Wirima, tikufunirani usiku wopambana. Relax. Purity Dishwash now comes with a powerful new formula that cuts through burnt stains and removes 100% of tough grease, leaving your dishes sparkling clean and shiny. For better protection against bacteria, keep your hands safe and fresh with Purity Hand Wash. Ladies, stay confident and comfortable with Purity Pads.